Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today we get this message for our table. We wan quickly review to una concerning the things wey be say e dey happen right now for inside this country, Nigeria. This one na the message wey be say e concern Governor Gandollar. I believe say all of una know who be Jandollar, which is Governor Ganduje, wey e be say e use agbada take package dollar some time ago. And now, e own wife, we no know say as e dey use agbada dey package dollar, na so e own wife still dey use e own wrapper dey package the allocation wey e be say dem suppose to do something for Kano people. And now, according to the news wey e be say e dey reach our table here, talk say Governor Ganduje's wife say dem arrest am over fraud scandal by EFCC. And this news reach our table October 5th, 2021. You know, dem always dey talk say, like father, like son, like husband, like wife. Na as you see for your husband hand, na so you go must still behave. We no blame you too much, woman, because na wetin your husband tell you say e want to do, na im you dey help am dey exhibit so. All right, make we just do one or two readings for inside this very one. I believe una will understand better. And as we put our hand deep for inside this matter, dem come make us understand say Hafsat Ganduje, wey be the wife of Kano State Governor, wey im name na Abdullahi Ganduje, say dem don arrest am by the Economic and Financial Crimes Commission, EFCC, for the matter wey e concern bribery and also land fraud case wey e be say dem report to her own son. And still on top of the matter, dem come make us understand say this one come after e be say she don ignore an invitation by EFCC over alleged involvement for land fraud scandal. And as we put our hand deep again, dem come talk say Mrs. Ganduje earlier before now say dem invite am make e report herself to EFCC office for Abuja on September 13th, but she no appear for the EFCC office. Then the EFCC threaten am say dem go arrest am if e be say she fail to show up. And according to wetin source reveal, say later on, she abandon this very invitation and travel to UK, where e be say she attend the graduation ceremony of her own son. Investigator also question Mrs. Ganduje over allegations wey e be say e dey related to land fraud for a petition wey e be say dem write by her own son, wey im name na Abdulaziz Ganduje. And still on top of the matter, dem come talk say the person wey e be say e be eyewitness for the arrest of this very woman, e speak to Premium Times for the condition of anonymity. E talk say Ganduje's wife say dem arrest am this very Monday evening. And again, dem come talk say make we remember say this woman say e fly to London, where e be say she attend the graduation ceremony of her own son, where e be say she ignore the invitation by the EFCC over the alleged involvement for this fraud. Dem invite am by anti-graft agency recently over a petition by her own eldest son, wey im name na Abdulaziz. And na this Abdulaziz, na im drag im own mother to EFCC. You know say if wetin you dey do don too become obvious, yes, good pikin, e go report you so that e go save im own self for shame. I believe say na wetin this Abdulaziz do, na im be this. Abeg, make una no vex. And again, dem come talk say sources wey e be say e dey familiar with the matter, dem talk say dem suggest say the pattern of corruption wey e be say dem dey use to access power for private enrichment. A source also talk say the young man say e report to the anti-graft agency as some property developer approach am say make dem help am facilitate acquisition of some plots of land for Kano State with some hundreds of thousands of US dollars, at least wey e go amount to 35 million naira for facilitation commission. And dem later reveal say Abdulaziz, e talk say e pay this very sum of money, which is dollars, to im own mother, which is Hafsat. But 3 months later, the property developer dem discover say the plots of land wey e be say e want, as e don pay the first family, say dem don allocate am to other buyers. Then e come request say make dem return e own money back to am. This one na the word wey e be say the sources wey e be say e know how far about this matter dey reveal. Meanwhile, Ganduje's media aide wey e be say e name na Abubakar Ibrahim, despite the EFCC invitation, e go ahead to announce the London trip, which is to say nothing dey happen. This one na the case of who are you? Who you be? Wey e be say when we dey go London, you dey tell us say make we come honour invitation, make you question us say how we take spend money. No be the money wey e be say yes, we wan go spend for London. No be you wan come ask the question for nonsense. See people that are above the law for inside this country. Dem be talk say according to the constitution of this land, say nobody dey above the law. But some people for inside this country, dem don prove to us say dem dey above the law. And for the conclusion of this matter, dem come talk say Governor Abdullahi Umar Ganduje, OFR, the first lady wey e be say e name na Professor Hafsa Abdullahi Umar Ganduje and family dey attend the graduation of the youngest son to the family, Muhammad Abdullahi Umar Ganduje, wey e graduate from Regent's University for London as BA, Honourable Global Management Enterprise and Innovation. For today, wey e be Thursday, 14th of September 2021, as the official reveal. All right, my great and wonderful people, this one na the message right now wey e be say we dey receive from Mrs. Ganduje, wey e be say e use e own wrapper package the allocation of Kano people. No be only Kano people. This one na land wey e be say yes, somebody ask am say make dem help am acquire wey e worth millions of dollars. These people, dem no go kill somebody o. Una dey thief for the common man. Una dey thief for people like una. Abi this thiefing of a thing. Something I can't understand say na something wey be say e dey blood. No matter how rich you are, e no go fit comot for your body. Na the true word na im be that very one. Imagine you be first lady o, eh? Tell me now which money na wey be say yes you dey find now, wey you no get, wey you still go dey thief, eh? Somebody, oh, na trust e take call you say okay, help us acquire this land. If you no fit, tell am say you no fit. Why you go embezzle the money and that same land you go sell am for another person? That one come na give me my money back. E be no simple. E dey very simple. Give her im money back. Now the money dem no see am because e go use the money go do graduation for London. Nonsense, dem talk say e no go true true ever finish for this country. Yes, as we dey hear one, na so another one dey happen. And now, according to wetin we dey hear, say EFCC don finally grab am. We know say those one na dem dem. Dem go still go talk am over, bring am out. Na make dem just do a show off. Na im be all this write up. We no dey ignorant of this very fact because na only poor man na im dey suffer daybreak for police station. We understand. Make una carry on. But one thing wey be say we still dey assure una be say na una sef na im una dey fool, no be us. The world don know una, even ourselves, we don know una. All right, my great and wonderful people, we'll leave una now, make una do the rest for us for the comment section. And before then, in case today na the first day wey be say una dey hear about us for the channel, be this we say you are highly welcome. Abeg make you no forget to do us a favor by hitting on that red subscribe button and also the small bell wey be say e dey near am so that anytime wey be say we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. It will only come to you like a message. And our prayer remain be say, the same way wey be say take dey support us for this channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. And you wey don already be part of this great family, wey be say dey help us dey share this broadcast anytime wey be say we take make them, God Almighty will bless you. Your effort towards us for the channel, we no take am for granted at all. We really appreciate you. Abeg make you no forget to help us share this very one so that e fit reach our brothers and sisters all over the world. Because we believe on one thing, say information na power. And as you do so, God Almighty will bless you. We would like to draw the conclusion of this program here. We will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye bye.